Segunda parte con el contador Pablo Valerio, que junto a su hermano y a su padre, que es un hombre de más de 90 años, manejan una empresa uruguaya de las grandes en el rubro forestal. Hay varios de grandes dimensiones, pero como comentábamos anteriormente, la mayoría de las grandes plantaciones son de capitales del exterior. La familia Valerio maneja grandes extensiones, hasta hace un tiempo se hablaba de unas 15.000 hectáreas, y no tienen socios extranjeros, sino que son capitales propios de la familia que supo arrancar, como comentaba anteriormente, desde muy temprano en el rubro en el Uruguay, y hoy tienen un aserradero que es modelo y que tiene exportaciones por varias decenas de millones de dólares. La particularidad del aserradero de ustedes es que producen madera de los propios campos. Tienen mucho campo, decíamos, en Tacuarembó y Rivera. Fueron de los primeros uruguayos en armarse la parte de tierras. Sí, fuimos de los primeros en plantar en esa zona las especies forestales. En aquellos tiempos, ¿por qué Rivera? Uno se pregunta. Bueno, fue Rivera porque determinaron los que vinieron detrás mío que eran suelos muy aptos para la forestación y tenía el mejor régimen pluviométrico del Uruguay. Entonces el árbol crece en función del suelo y del cielo, lo que le viene de arriba y lo que tiene abajo. Porque cuando uno observa la cantidad de aserraderos o de empresas que industrializan, recuerdo, se me viene a la mente la de ustedes y la de Otegui en el norte también, en Tacuarembó creo que es, o en Rivera mismo. En Rivera mismo. Y sí, los Otegui tienen una industria que es ejemplo mundial. La nuestra es un buen aserradero de pinos, por lo menos a nivel latinoamericano. No es de lo más grande, no somos de los más chicos, pero sin duda que la potencialidad de crecer árboles de los departamentos de Rivera y Tacuarembó es difícil de igualar en el mundo. Son lugares donde la producción no tenemos nada que envidiarle a Chile, a Nueva Zelanda. Hay algunos lugares en Brasil que son mejores para la producción tanto de pino como de eucalipto, pero Rivera y Tacuarembó son muy buenos. Claro, y allá ustedes tienen, si no me falla la memoria, algo así como 12, 15.000 hectáreas. ¿Sobra madera para lo que pide el exterior, en la industria, en el aserradero? Porque los que plantaron pinos tenían ese inconveniente, pero ustedes, lógicamente, al tener campos propios, pueden manipular ese aspecto. A ver, el mercado de pinos es complejo porque no es un único mercado, hay como varios tipos de nichos de producción. Algunos son más locales, otros son más internacionales. En el mundo hay mucho de algún tipo de mercado, hay poco de algún otro tipo, y los nichos en general tienen algún nivel de precios que justifica desarrollar productos para ese nicho. Los problemas principales de la producción de pino no están en el tamaño del mercado, sino en qué hacer con los productos intermedios o los residuos de los procesos productivos. En el caso de otras especies, los residuos del proceso productivo van a producir celulosa. En el caso de Uruguay con pinos, la industria de celulosa no se desarrolló y es difícil que se desarrolle, y entonces eso significa que uno tiene que encontrar alternativas con sus subproductos para que cualquier proceso de transformar un árbol en tablas genera subproductos. Uno tiene que encontrar algo útil que hacer con esos subproductos para darle valor al producto final. ¿Y ahí qué alternativas tienen otros países compradores, aparte de Estados Unidos, que siempre es importante, o por ejemplo la generación de electricidad o energía, como hacen ustedes? Sí, nosotros lo que hacemos es generación de energía eléctrica. Y también hacemos pellet, que es un artículo que es otra forma de empacar la energía para el uso de los hogares. Con esos desechos, ¿el negocio de la energía es un buen negocio en comparación con ese volumen imponente que ustedes exportan año a año? A ver, no es un mal negocio, es un muy buen negocio. No tiene un volumen tan grande, no es una cosa que consumamos el 100% de nuestros residuos, pero es una buena alternativa.
¿Ustedes mantienen el ritmo de exportación? Porque se habla, insisto, en que el pino ha sido un negocio complejo para el sector forestal uruguayo. ¿Crecen? Nosotros hemos crecido, creo que desde que tengo memoria. No hemos parado de crecer en volumen, en tecnificación, en productos, en avanzar. Antes empezamos vendiendo tablas en bruto, las primeras ventas a Argentina, y hoy de aquel producto al de hoy es como, pienso que el paralelo en la industria frigorífica es de vender la media res o a vender ya cortes congelados o empacados al vacío. ¿Cuál es el principal destino que tienen ustedes para las ventas? El nuestro es Estados Unidos para los productos de madera, Europa para el pellet. ¿Y Estados Unidos muy por encima de Europa? Estados Unidos, los productos de madera son significativamente mayores que el pellet y tienen otro valor por metro cúbico, y es el mercado más grande para nosotros. ¿Y compiten con Chile, Brasil? Competimos con Chile, con Brasil, con Nueva Zelanda, con todo el mundo que produce esto. Claro. ¿En qué se usa especialmente la madera o el pino que exporta FIMSA para Estados Unidos? Se usa en la construcción de casas, en los productos de la construcción que van aparentes, o sea, que van a la vista, por ejemplo, los marcos de puertas, las componentes de las propias puertas, marcos de ventanas. Hay otro mercado muy grande que es el de zócalos y molduras, en el que nosotros no entramos, directamente no entramos, y hay mercados de revestimiento y de decks y de otras cosas que también es muchísimo más grande que el nuestro. Y sobre las trabas arancelarias que tiene el mercado uruguayo, en definitiva, ¿cómo está el sector maderero con Estados Unidos? La madera, afortunadamente, en el mundo no tiene grandes trabas arancelarias, no es un producto muy visto como crítico, creo que por ningún país. Hay algunos países donde Uruguay entra mal y sería muy bueno que Uruguay tuviera tratados de libre comercio con esos países, porque a los que no tienen, me estoy pensando en Corea del Sur, porque otros países entran mucho más fácil que nosotros a esos mercados. No ocurre así en los mercados que estamos. Con México tenemos un tratado de libre comercio muy bueno y los productos de Uruguay entran muy bien a México, y con Estados Unidos no hay grandes líos arancelarios. Sí los ha tenido algún país asiático, sobre todo con Trump. Y de esta manera llegamos al final, prometiendo mucho más para la semana que viene. Vamos a continuar con Pablo Valerio y con otros temas interesantes de la actualidad agropecuaria del Uruguay. Gracias por acompañarnos y, como siempre, un gusto de compartir 60 minutos, como siempre, junto a ustedes. Han sido muy amables. Gracias.